kakhulu ukuthi bekhona lapha phakathi komuzi wakwamkhize Embo la sikhona kuyiqhawe lethu kuyinkosana yesifundazwe saKwaZulu-Natal emlandweni we-African National Congress udokotela ke uZweli Mkhize la iganisa khona indodana yakhe uDedani Mabhunu udokotela ukhabazela uZwelini malonakala linje aphathizwe uyayivumela Siyabonga kakhulu ngenza kwethu isikhathi manini khona kumkhathela kwejawuhopha hey obala bashisa impepho yisebela manini wangenza kwethu ayifisho le nto izosilimaza impela ngeke kulunga impepho What is group esikhalayo ngale akaphutha ukubala umuntu intombi ishelaphi intombi ethuza kwesizwa stop isizwe nje intombi stop isalo esizwa hamba umlando manje intombi ayistop isizwe ulayino stop isizwe umgaqo wensizwa uDedani Mabhunu uZwelini aphathizwe igama lakhe akwazi ke ukuthi kungaba semlandweni ukuthi ngalesikhathi amabhunu esivalele ngethemba lokuthi uKhongolose uzolukhulula lelizwe laseNingizimu Afrika kepha baba sebanelivumelwane ngale ngasese zokuthi amabhunu azoqhubeka aphathe izwe laseNingizimu Afrika ngomnotho thina sinikeze nje ama-trophy nokwahla kwenyuka kulelizwe umnotho uhlale kubo nomhlaba uhlale kubo namanje-ke into esiyikhulumako manje sisemshadweni wendodana kababa uKhabazela akuyiyona ayisiprofetho sokuthi ngelinye ilanga udokotela uZweli Mkhize akawukhuthukisa isifundazwe saKwaZulu-Natal kuphela uyoba uthuthukisa eNingizimu Afrika njengamanje ngicela ukuthethela insizwa uSusimbi uNkongubane ukuthi asondele phambili kube khona amazwi awabekayo ngoba siyagoqa manje unkulumo nje mfishane ka10 minutes la sikhuluma khona senza umlando egameni likababa udokotela uZweli Mkhize sicela ubaba uMngubane asondele phambili What you goes and do? Oh, my little
Sathi kuza ntu obalekela Agobe mikhonto obalekela Makosi nakithi ngibingelele wonke inkosi yami ngithi khona la ngilapha ngibingelele namakosi wonke cha nenduna sensizwa mdidiyeli uMakhanya insizwe ephuma eGoli insizwe ephuma kaNongoma insizwa ephuma Olundi insizwa ephuma zonke indawo eMsinga nentombi zonke ngibone intombi esiyakuyona lena elokhuzeni ejozini emulayo ngomhla ka-30 uJulayi ikhona lana phana nendawo vele intombi kancane yakhona-ke ejozini ngithi angilofakaza lana msakazi ukuthi kanti-ke amakosi akithi ekhona iy'nduna zakithi khona into engangiyikhulumile lapha kaNdimande sizofakaza konke-ke lokhu esasikusho ukuthi nangu uZwelile namhlanje sizoshadisa indodana yakhe uDedani Mabhunu uDedani Mabhunu ezalwa uZweli Mkhize sizofakaza-ke kulo muzwa kaMkhize ukuthi hhayi sasingakukhulumeli ngaphandle kweminye imizwa sasikhuluma lekhaya futhi siyakhuluma ukuthi uyena umuntu esibona kufanele bumongameli uMakhanya izotshela yonke inkulumo awudinga ucele ngagcina nizobhala uMakhanya ngiyabonga msakazi ngazi umnembuzo wakobuza ukuthi uma ngabe kuvuka amacala sekwenza njani ngathi umfula sowuwela sesifike kona vele amafana bomongameli lapha la KwaZulu-Natal babekho macala awu simshela enkulu intombe ubaba ungubani ngicela umshela enkulu intombe khaba kuthi semshadeni lapha wensizwa uDedani Mabhunu uZwelini linje aphathiswa igama lakhe kuyenzeka beparagraph engani negama laseMaritzburg ePeter Maritzburg isentence elithe kunawo wonke South Africa eleli gama lala eMgungandlovu ondongayiboni njengoba-ke manje sidedela-ke induna uqele ukuba izofakaza ukuthi ngempela nje basihlangane nje lapha sizoshisa impepho emzini wakwaKhabazela ukuthi sidinga ukukhanya bakwethu lapha-ke eNingizimu Afrika iGoli iy'nduna zakhona azisikhanyisele hawu ngiyabingelela mphakathi ngibingelela amakhosi ami wonke ngibingelele ney'nduna zonke nengihamba nazo okhulumayo uDumisani wakacele esigodini sasempende okhulumayo uDumisani wakacele esigodini sasempende kunkosi ushifu uSiphiwe Zuma njengoba siphumile siyiGoli cha siyawubonga umcimbi esiwumenywe uKhabazela egidisa indodana yakho uDedani sithi-ke thina phelela Zulu ayihlangani imhlathe yazanayo selonakeleke lelizwe maZulu mancamalala kodwa sangalungiseka futhi alonakele kakhulu kodwa lonakele kakhulu sangalungiseka siyabonga-ke nje uhamba ney'nduna zami ngithi-ke cha nathi siseGoli amahostela wonke sithi siyayibeka insizwa kaKhabazela sithi ayiphathe nabaphethe sicela badedele abanye manje ngoba siyabona ilizwe liyehlathini liyasha impela ilizwe liyasha ilizwe seberani country ngathi barani fish and chips hayi asazi impela madoda cha sithi-ke ngiyabonga kakhulu ngibonga ukuthola ithuba ngibonge nje kakhulu impela mancamalala ngiyabonga
Hawu siyabonga wengane zakwethu simshale khulu ihlombe ubaba ucele uqhamuka umele induna zonke zaseJohannesburg ezama hostel ahlukahlukene ngoba kufanele sicacise lokho induna lena emele ama hostel wonke aseGoli njengoba khuluma lokukhuluma nje okusimangazayo ukuthi bakwethu bacela ukuthi uKhabazela bayamthuma udokotela uZweli Mkhize ukuthi azolungisa lo monakalo owenzeke ezweni laseNingizimu Afrika olokhu inkosana kaKhongolose ngokuphatha udokotela uLangalibalele Dube elele kwaZulu-Natal ngeke ayivume emalibeni ukuthi izwe libhuduzwe kanjena siyakhala-ke manje njengomongameli wamabhinga ngithi mina mkhankasi mina ngumongameli already ngithi mina njengomongameli wamabhinga uKhongolose iNingizimu Afrika yonkana the whole of South Africa if they can't fix their mess this year they are gone munye kuphela umuntu ozolungisela lizwe lase-South Africa udokotela uZweli Mkhize babehluleka kakhulu ngibonise ukubosela upolitiki phambi kwamakhosi kodwa makonakele kuyonakala ngani zakwethu besicela-ke ukuthi-ke samukela amakhosi amabili njengamanje inkosi uShinga isondele phambili namanye amakhosi akhona akuzokwazi ukuthi nawo afakaze ukuthi awahleli kahle njengamakhosi adinga ukuthi izwe lilungiswe siyabonga kakhulu wela wandlovu wela wandlovu yabazitha ubanda bathetha futhi sihle mabuzi sazofollowa Daily News. Asipani indlebe hayibo Order. Angibingelele umuzi wakaKhize waKhabazela bingelele induna zonke ikhona namakhosi akhona wonke induna zezinsizwa amabutho wonke intombi umndeni wakaMthembu okuyilapho nami ngizalwa khona umshana wakaMthembu size lapha nje size lapha nje uzocacisa indodana kaKhabazela uDedani Mabhunu
nentokazi yakamvelase. Sijabulela kakhulu usuku lanamhlanje lokuthi lisihlanganise amakhosi wonke akhona lapha zokweseka-ke lo mcimbi omuhle kangaka. Bake khona ney'ntombi, khona namabutho, siphelele sinisizwe sonke njengoba amabutho ephuma enhla nasezansi. Silapha nje ukuzoseka nangu umfowethu uKhabazela ekutheni kulo msebenzi onzima kangaka wokubusa izwe simdinga umholo njengaye osebenza eqhaza esimbonile singamakhosi alapha KwaZulu Natal. Siyafisa-ke ukuthi uKhabazela simnikeze wonke amandla ukuthi asihole njengezwe lase-South Africa. Siyamnikeza amandla ukuthi ahole lelizwe. Siyawubona umonakalo osudalekile kulelizwe. Ziningi izinto esesizibonile.